Bonjour tout le monde. Alors aujourd'hui, on va essayer de voir ensemble comment on peut configurer les access lists et comment on peut configurer les object groups au niveau des Cisco SI. Alors, on va travailler avec cette architecture. هنا في le cas ديالنا عندي 3 zones. عندي هنا inside, عندي outside وعندي également DMZ. Alors, la première chose, on va voir d'abord est-ce que vraiment le Cisco SI il respecte la notion de security level. Security level قلنا normalement الهاير هو le seul اللي يقدر يدوي مع lower security level. D'accord. Alors في لو كان ديالنا هنا الانسايد ديجا عطيتو 100 outside عطيتو 0 و DMZ عطيتو bien sûr 50. Donc pour vérifier bien sûr la connectivité, j'ai déjà donné des adresses IP pour les différentes interfaces et j'ai déjà configuré leur SPF. D'accord. يعني normalement routing déjà كاين عندي هنا. Il suffit juste de vérifier les connectivités. Alors pour vérifier la connectivité, غادي خصني نخدم le ping. Le ping حنا قلنا par défaut n'est pas par défaut inspected في ال ASA. اللي قلنا ال ASA qui inspecte seulement le UDP un TCP trafic. يعني le trafic اللي كيحتاج des sessions. D'accord. Et puisque le ping il appartient à layer 3, layer 3 ما كتحتاج session. Donc automatiquement خاصني نزيدو في l'inspected rule. Comme d'habitude, déjà je pense que avant, c'est que normalement غادي ندخل au niveau ديال policy ديالي وغادي نقدر ajouter le ping ou bien l'ISMP parmi l'inspection rule ديالنا. Alors, la première chose, show run policy map. Alors déjà, voilà policy map. Alors toujours je cherche là le policy اللي سميتها global. Donc غادي نهزها tel quel. Par la suite, classe inspection default et ajouter inspect ISMP bien sûr. Ok. Maintenant, je vais vérifier les connectivités d'Iana. Alors d'abord, je dois afficher la table de routage. Show IP route. Filter by OSPF. هنا كيبان ليا que déjà كنعرف le réseau اللي هو ديال DMZ وكنعرف également le réseau اللي هو ديال outside. Il y a une chose entre parenthèses. Par défaut, Cisco ASA, le trafic qui correspond le contrôle plane, c'est par défaut inspected. Tout ce qui est contrôle plane au niveau de Cisco ASA, par défaut inspected. Si vous remarquez, on a un routing où j'ai عندي ما بين les zones ما بين 100 وما بين 0 وما بين 50 مالغري كو 0 راه ما عنديش لا انني نكومونيكي مع 100 ولكن باغ ديفا بالنسبه للكونترول بلين سي اون اكسبسيون دونك هذه on doit noter ça c'est que par défaut le control plane c'est par défaut inspected parmi les inspection rules ou l'inspection engine اللي كاين built in au niveau ديال Cisco ASA ديالنا. Alors donc il a مشينا bien sûr pour vérifier la connectivité d'Iana. Alors, je vais faire un ping à la 172, à la DMZ, yani 16, 0, 2, bien sûr. Indique la connectivité déjà. Je vais vérifier, je peux pinguer là, l'outside, le 200, 002. Également indique la connectivité. Maintenant, mon DMZ vers l'inside, je ne peux pas pinguer. ولكن من DMZ vers outside, là, je dois avoir le ping. On va vérifier. Alors, DMZ, c'est IO number 2. Donc, IO number 2. Je vais pinguer à l'inside. C'est 10002. Comme vous voyez ici, il n'y a pas le ping. Alors, باش نشوفوا vraiment واش Cisco ASA هو qui a bloqué le ping. قلنا par défaut login on. On va dire login on console. Debugging bien sûr. Alors je peux refaire le ping. Remarquez là, c'est l'ISA d'Ardenai, l'ISMP, car normalement avec DMZ tu ne peux pas communiquer avec l'inside. علاش لان كاين عندي بروبليم ديال لي سيكوريتي زون الاول peut pas pinguer مع الهاير. Par contre il a درنا un ping vers le 200 002 automatiquement عندي reachability.
علاش؟ حيت نورمالمون خرجت الاوتسايد، والاوتسايد عندها سيكوريتي ليفل 0 alors que DMZ عندها 50. دونك هنا كيبان ليا كو لا نوسيون ديال سيكوريتي ليفل باغ ديفو اي اومني بريزون. دابا غادي نكونفيغوري لي زاكسيس ليست. عندي لي شوز كو جو دوا سافوار. La première chose, les access lists au niveau de Cisco ASA, ce sont des access lists extended. Il n'y a pas la notion d'access list standard. Au niveau de Cisco ASA, on travaille seulement avec l'extended named. Alors, on dit extended named access list. D'accord? C'est la première chose. La deuxième chose, puisqu'on a avancé le niveau, c'est le moment de vous dire une chose. Le networking en général, خاصني نفرق ما بين le through trafic et le to trafic. Le through trafic ou le trafic qui est traversé ديال appliance. مثلا إلا خرجت من هاد l'interface ودخلت l'autre interface pour sortir à l'extérieur, هذا كيتسمى un through trafic. ولكن le to trafic هو le trafic اللي هو destinated للبوكس ديالي. destinated للبوكس ديالي. Alors, au niveau ديال Cisco ASA, les access lists عندهم la main seulement باش يكونترولي le through trafic seulement. Tu peux pas contrôler le to trafic بال ASA. هذه حاجة مهمة. Alors je répète, أنا بالنسبة le through trafic ou le trafic اللي كيترافيرسي الابلاينس. Les access lists هما les seuls اللي عندهم la main أنهم يديروا des restrictions mais seulement على le through trafic. ولكن le to trafic non. يعني ما تقدرش مثلا au niveau des access lists deny le flux entrant اللي غادي يدخل ليا من الايو نمبر 1 vers giga 00 ماشي بحال لو روتور. داكور؟ هذا سكون ابي لو تو ترافيك لان ما خرجش على اون اوتر انترفاس، كان لو ترافيك ديستينيتد للاي اس اي، هذا هو لو تو ترافيك. باغ كونتر الا خرج عندي من اون انترفاس ومشى كو سا سوا هنا ولا هنا، هنا لاكسيس ليست يبو جوي لو رول ديالها وكتقدر دير ديناي او لا بيرميت. دونك هذه شي شوز تري امبورطونت ردوا ليها البال lorsqu'on va essayer de travailler avec Cisco ASA ديالنا. Alors هذا d'une part. Alors غادي نشوفوا bien sûr la configuration ديالنا normale. Alors بالنسبه لي access list انا جو في choisir واحد l'exemple puisque déjà عندي la communication ما بين inside و DMZ، انا جو في refuser la communication. Alors باش غادي نرفوزي la communication غادي نكريو un access list au niveau ديال Cisco ASA. La source c'est inside, la destination c'est outside. كيبقى فين غادي نابليكيها؟ Bien sûr, c'est préférable أنني نابليكيها toujours à côté de la source. Donc, c'est préférable أنني نابليكيها هنا. في الانسايد ان. الانسايد ان باش اون فوا لو ترافيك غادي يدخل هنا غادي يتماتشا مع الاكسيس ليست، غادي يلقى لونطري اي كوريكت اوتوماتيكمون غادي اكزيكوتي لاكسيون اللي هي ديالنا. الوغ كومون فا فيغ سا ريالمون؟ غادي نمشيو سيسكو اي سي ديالنا بيان سور نو logging on. Alors access list غادي نسميوها in DMZ deny bien sûr. Alors on va essayer de refuser n'importe quelle communication from 10.00 avec le masque to 176 avec le masque également. Voilà. Donc, maintenant, je vais l'appliquer à l'inside. Donc, access group. D'accord? Le nom de l'access list, c'est in DMZ. Par la suite, غادي نقول ليه in ou bien out. أنا بغيت نرفوزي le flux input. Le input traffic, يعني le flux entrant. نقول in و ça sera appliqué à laquelle interface. واش DMZ ou bien inside ou bien outside. حنا جو ريبيت ان ملي كتعطي سيكوريتي نيم الانترفاس الاي اس اي كيولي عارفها غير بلو نو، ما كيوليش عارفها بالسميه فيزيك، مي كيعرفها بلو نو ديال لا زون. دونك سا سخا ابليكي بيان سور على الانسايد. شو اكسس ليست ان دي ام زد. الوغ لاكسس ليست ديالي نورمالمون هي هادي، عندي اكسس ليست ان دي ام زد بيان سور extended deny réseau source réseau destination. Jusqu'à maintenant عندي 0 hit count.
يعني aucune entrée تماتشاتش مع l'access list ديالنا. Alors maintenant je peux vérifier le ping, mais avant de vérifier le ping غادي نرجع login on باش نعرف ان l'access list هي qui a bloqué bien sûr le trafic ديالنا. Alors je vais pinguer à partir من inside ديالنا vers DMZ. Voilà, comme vous remarquez il n'y a pas le ping. إلا مشينا رجعنا Cisco ASA غادي نلقاو كوا قال لك Cisco ASA دار deny SMP, d'accord, mais by quoi, by access group in DMZ. يعني c'est l'access list in DMZ اللي appliquée via la commande access group هي l'access list qui a refusé, qui a fait deny le trafic provenant من 10.0.0.2 vers 172.16.0.2 ديالنا. Je peux même vérifier encore par la même commande show access list in DMZ. هنا je vais remarquer أنا عندي هنا 5. علاش حيت j'ai envoyé 5 paquets و j'ai perdu les 5 automatiquement. عندي les hit count ديالي 5. les hit count ديالي 5. Donc les access list ils sont simples تقريبا la même notion au niveau ديال Cisco iOS router. غير il faut faire attention أنا ما عنديش IP access list. non, automatiquement access list. Les access list هما extended named. Ou la deuxième chose, il permet de contrôler juste le through trafic. La preuve, c'est que غادي نقدر vérifier واش je peux filtrer le trafic provenant من هاد le routeur vers هاد l'interface giga 00. Alors je peux aller bien sûr بالنسبة للسيسكو ASA ديالنا je peux faire une access list. Donc d'abord je vais faire clear configure access list in DMZ. Par la suite access list غادي نسميها par exemple deny in deny IP host bien sûr 10.0.0.2, ça c'est l'adresse IP du routeur inside, vers host 10.0.0.1, ça c'est l'adresse IP de giga 00 du Cisco ASA. Et je vais l'appliquer access group, d'accord, deny in interface inside. Donc show access list deny in, bien sûr هذه هي l'entrée ديالي, il est là. Donc automatiquement il a مشيت vérifie le ping, je peux faire un ping vers 10.0.0.1. automatiquement عندي le ping malgré que راه عندي une access list. إلا مشينا شفنا هنا غادي نلقاو كو بالنسبة l'access list ديالي نورمالمون ما كاين حتى شي حاجه اللي كتقول لي ديناي. بالعكس قال لك اوتوماتيكمون راه جي ليسي باسي وجي ديتيكتي لا كومونيكاسيون vers 10.0.0.2 vers 10.0.0.1. C'est-à-dire on peut pas contrôler le through trafic, mais on peut contrôler le through trafic. Mais à certains moments الا بغينا نكونفيغوريو ولا بغينا كونتروليو لو through trafic, هنا bien sûr le through trafic كتكونترول grâce au service. يعني داك لو سيرفيس كي كونفيغوري هو لو سول اللي عنده الحق يكونترولي لو تو ترافيك ديالو. دونك الا كنتي مثلا بغيتي تكونترولي لو ترافيك تالنت خاصك هنا تكونفيغوري تالنت اولا ما تكونفيغوريش تالنت. دونك كوم سا واش غادي تدخل بتالنت ولا ما تدخلش بتالنت. دونك ديما لو كونترول ديال تو ترافيك كيكون بيان سور اترافيغ لو سيرفيس اللي كيكون كونفيغوري انسايد الاي اس اي ديالنا. دونك هذا بالنسبه les access list. Maintenant, les access group, ou bien, pardon, le object group. Le object group, c'est une notion qui sert à faciliter la configuration des access list d'IALI, surtout là qu'il y a plusieurs networks. Alors, pour nous comprendre les object group, qu'est-ce que je vais faire? Je vais essayer de créer des interfaces loopback. Je vais créer deux interfaces loopback. Inside, on va créer deux interfaces loopback par exemple outside. Voilà. D'accord. Par la suite, on va créer un flow spef. Par la suite, on va vérifier la connectivité entre eux. D'accord. C'est la première chose. On va essayer de le voir ça ensemble. Alors,
interface LO1 IP adresse دي 1 partout وغادي ندخلها في l'OSPF IP OSPF 1 area 0 bien sûr. Interface LO2 IP adresse 222 و bien sûr ندخلو في l'OSPF IP OSPF 1 area 0. هذا بالنسبة show IP interface brief. عندي ديجا هنا les interfaces loopback ديالي sont là. Maintenant غادي نمشيو l'outside. L'outside c'est IO 3 ديالنا. Donc interface LO3 voilà. وندخلها في l'OSPF IP OSPF 1 area 0. Interface LO4 وندخلها bien sûr في l'OSPF IP OSPF 1 area 0 ديالنا. Très bien. Alors là je peux vérifier au niveau de l'inside show IP route filter by OSPF automatiquement انا كيبان لي le 3.3 وكيبان لي le 4.4. Je peux même pinguer عليهم ping على les 3 d'accord, sachant que ما خاصش تكون عندي une access list qui bloque. alors du coup لأن normalement هنا عندي une access list qui bloque le flux entrant. donc إلا مشينا هنا au niveau ديال سيسكو ASI ديالنا غادي نقول لي clear configure access list deny in. Je peux vérifier maintenant le ping, voilà, et le ping vers le 4 également. Très bien, ça marche. Donc maintenant راه عندي le ping entre les différents segments. Maintenant بغينا نديرو une restriction de telle façon أن empêcher le ping ما بين لي لوباك ديالنا. داكور، يعني ما بغيتش هاد لي لوباك يكومونيكيو مع هاد لي لوباك ديالنا. à ce moment là qu'est-ce qu'on va faire? à ce moment là bien sûr غادي نحاولوا نخدموا بس qu'on appelle les object group. qu'est-ce que ça veut dire les object group? les object group c'est que puisque عندي هنا هاد لي deux interfaces, هاد لي deux interfaces غادي ندخلهم un object بحال un container. ce n'est qu'un container. un object غادي نسميه مثلا object inside. ولا même chose بالنسبة لهاد لي deux interfaces loopback غادي ندخلهم في un object نقدر نسميه object outside. object outside. et bien sûr par la suite qu'est-ce que je vais faire? lors de la configuration des access list, au lieu أنني نajouter كل bien sûr entrée بوحدها غادي نajouter هاد object inside اللي هي automatiquement il va appeler les loopback ديالي. donc وغادي نajouter outside automatiquement اللي غادي تزيد ليا les loopback ديالي. غادي نشوفوا حنا لا configuration ديالو grâce object group وغادي نشوفوا without object group شحال كان خصني نكتب من ليني au niveau ديال l'access list ديالنا. alors نشوفوا les choses pratiquement pour mieux expliquer les choses ديالنا. alors غادي نمشيو سيسكو ASI ديالنا. alors comme d'habitude غادي نقول لي login off puisque ما محتاجينش maintenant journalisation no login on. maintenant avant ça on va essayer de créer les object group. alors pour créer des object group c'est très simple. object group, d'accord, de type network et donnez-moi un nom. غادي نسميه in hosts, c'est-à-dire les interfaces اللي هما عندي في inside. qu'est-ce qu'on va ajouter? on va ajouter les deux interfaces loopback لأن هاد les interfaces loopback هو اللي بغينا ندير عند restriction. donc غادي نمشي هنا غادي نقول لي host pardon غادي نقول لي هنا عندي network object puis host عندي le 1 ديالي هي la première interface loopback. ou la même chose غادي نajouter le 2
Donc il درنا show object group automatiquement عندي object group ديالي le nom ديالها هو in hosts وعندي intégré faire les deux loopbacks, la première loopback ou les deux loopbacks, sachant que les deux ils font référence inside local ديالي inside local ديالي. La même chose on crée deuxième object group de type network out hosts. Donc network object host, on va ajouter les 3 et on va ajouter également les 4. Show object group. Alors هنا عندي deux object group, the in host فيها les deux interfaces loopback اللي عندي في inside, out host فيها les deux interfaces loopback اللي عندي outside. Donc il a بغينا نديرو des restrictions. La restriction ديالنا أن بغينا هاد les deux interfaces loopback ما يبينجيوش على هاد les deux interfaces loopback. Comment on va le faire? Grâce aux object group. Alors ça sera access list غادي نسميه in out deny. Alors IP هنا ça sera quoi le réseau source? Le réseau source ça sera network group كامل in host. donc غادي نقول ليه هنا object group قال يعطيني le nom c'est in hosts vers qui? vers l'object group اللي هو out hosts. Voilà. Remarquez maintenant. Show access list in out. Remarquez, شحال من entrée بزاد ليا automatiquement Cisco ASA ديالي. Donc عندي la première entrée qui dit deny IP host source host destination source destination يعني automatiquement شد ليا 1 ما يبينجيش على les 3 ولا les 4 وشد ليا également 2 ما يبينجيش على 3 و 4 without object group كان خصني نكتب 4 ليني هكذا 4 ليني. دونك ايماجيني كان عندي بليزيور سابنيت دونك هنا كيولي عندي هيفي تاسك. هنا في لوكا ديالنا غادي نخدم لي زوبجيكت جروب ça va permettre de optimiser la syntaxe ديالي lors ديال la configuration au niveau ديال l'access list sachant que عندهم another usage. دونك ماشي سولمون بالنسبه للاكسيس ليست مي غادي نشوفهم بار لا سويت في النات وغادي نشوفهم بيان سور في دوطخ كونتكست ديالنا. دونك دابا il suffit de faire quoi? Il suffit d'appliquer l'access list sur l'interface. Donc access group le nom ديالها in out in interface bien sûr inside. Maintenant je peux vérifier le ping, je peux pinguer sur les 3, j'active logging, donc c'est bloqué bien sûr à travers l'access list et bien sûr je peux pinguer vers les 4 également, c'est bloqué à cause de l'access list. Donc هنا بلينا l'usage ديال les access list وبلينا l'usage des object group ديالنا. Alors ce qu'il faut retenir c'est que l'access list, je répète, en seulement il permet de contrôler le throw traffic, ماشي le to traffic. C'est la première chose. Les access lists sont seulement extended named au niveau des Cisco ASA. Et également au niveau des Cisco ASA, on a la possibilité de configurer les object groups qui vont essayer de regrouper, que ce soit les subnets, là jusqu'à maintenant, j'ai regroupé seulement un réseau, des interfaces loopback. Je peux faire comme ça, another usage, logging, je peux faire comme ça. Object group donc de type network غادي نسميه in subnet par exemple ou à l'intérieur je vais ajouter quoi? ماشي hosts, je peux ajouter هنا network non. Alors هنا je vais essayer de répéter la configuration ديالنا d'accord. عندي هنا network object voilà. هنا je peux ajouter quoi? Je peux ajouter un host name c'est-à-dire un nom ou bien je peux même ajouter un préfixe. remarquez نقدر نقول ليه هنا 10.00/24 voilà ou bien نعطي le masque يشارج تما le masque ok 255.00 voilà. Show object group
Alors automatiquement ولا عندي ان سابنيت. دونك هنا نقدر نخدمو في الاكسيس ليست اوليو باش غادي نكتب دي 00 واش غنقول ليه اكسيس ليست مثلا deny in داكور اي بي اوبجيكت جروب داكور اكسيس ليست deny اي بي فوالا. par la suite عندي هنا لا syntaxe ديالي normalement c'est standard, il faut travailler avec un nom d'abord, voilà, donc deny in, alors غادي نقول deny ip object group اللي هو le nom ديالو كيف ما كرينا هنا، كرينا bien sûr avec le nom in subnet, donc in subnet par exemple vers hosts, par exemple je peux dire par exemple 4444. Donc à ce moment-là, il est donné show access list deny in. Remarquez, automatiquement il a ajouté 10.0.0 كيفاش عرفها حيت j'ai créé object group de type in subnet. و in subnet ديالنا déjà ajouté فيه quoi? Déjà ajouté فيه هاد network. Donc au lieu باش غادي نبدا نكتب le 10.0.0 avec le masque, je peux appeler automatiquement object group le nom et comme ça il va le configurer à l'intérieur des entrées au niveau des access list ديالنا. Et comme ça, on a vu ensemble comment on peut configurer les access list et les object group au niveau de Cisco ASA.